Nɛr malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn tin ba ruacɛ mɛ ba jɛ liŋ. Kɛn kɔn wä rɛy ruacɛ dan banɛ lat. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ dit, dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe kä Nuer Online TV. Kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn tin ba nööŋ kä bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Kä mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ dit ba dee ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuakä kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi lɛr ti̱ti̱ bi kɛn cua mal a cup guäthnɛ tin go̱r kɔn kɛ ɛ dee kɛ wä thi̱n. Ɛn walɛ cäŋ kä 7 kä pay 4 ruɔ̱n 2024. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ tha̱a̱ŋ nyinɛ. Wut mi ci nyam mi tekɛ run 16 cɛ jɛ ruet. Ca jɛ thiec ɛ kumɛ ɛn ɣöö bɛ yio̱w ti cuɔp kɛ million 2 kiɛ 2 million South Sudanese pound bɛ kɛ yuɔr piny, ci kumɛ jɛ thiec ɛnɔ. Banɛ ruac ɛmɛ ki lɛr ɛmɛ man jɛ cu liŋ kɛɛl. Mi gɔaa ɛn ɣöö dee wut ɛmɔ dee rɛ yio̱w ti dee kɛ yuɔr piny. Kiɛ ciɛ mi gɔaa bia duɔ̱ɔ̱p dan tuɔɔk kɛ jɛ bä bia jɛ liŋ kä jɛn lɛr ɛmɛ. Nyuakä kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä thäny gua̱a̱th ɛmɔ, ca lat in nɛnɛ. Ca lat in ɣöö ci muktab luɔ̱ɔ̱kni min di̱i̱t rɛy wec kä South Sudan. Cɛ wut mi tekɛ run 28 cɛ jɛ kum kɛ ɣöö bɛ yio̱w ti million 2 kiɛ 2 million South Sudanese pound bɛ kɛ yuɔr piny kɛ ɣöö cɛ kac kac kɛ gua̱a̱th ëëdan i̱ kɛn ɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ nyal, kiɛ cɛ lat ɛn ɣöö ɛ jɛn nyam ɛmɔ i̱ ɛ ciekdɛ kä nyam ɛ tëëkɛ run 16, ɛ lo̱c guic kɛ jɛ ɛn ɣöö jɛn ni cɛ nyal cɛ jɛ yar, kä ŋuɔ̱t tin kɔn in ca gɔ̱a̱r piny rɛy ŋuɔ̱tni South Sudan. Kä nyam ɔ mëë ca jɛ naŋ duel walɛ ciɛ mani, ca wä jek ɛn ɣöö jɛn ti ruetdɛ, kä ruetdɛ nɔmɔ tëëkɛ juɔ̱ŋni ti 24. Benjamin Adok ca yiɛn kɛ ruɔ̱n 2022. Mëë ca jɛ gɔany ɛn ɣöö jɛn ni cɛ nyam tɔr mɔ cɛ jɛ yar kiɛ cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ kɛ buɔ̱m, cua lat ɛn ɣöö nyam mɔ ca jɛ yar, kä jɛn ŋot ɛ kuiɛ lo̱ tëëkɛ run 16. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mëë ca nyam mëë ca jɛ naŋ duel wal cua cu jek ɛn ɣöö jɛn i̱ gulɛ ruet. Ci ɣöö cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ nyam mɔ kɛ buɔ̱m. Ɛ nyam mɔ tëë ni kɛ juɔ̱ŋni ti 24 ruetdä ti ruetdɛ kɛ kɛ. Cua jek ɛn ɣöö ka̱n wut ɛmɔ ka̱n jek duer. Ci ram ëëdan i̱ la lawyer kiɛ ram ëë cuŋ kɛ gua̱a̱dɛ cɛ jɛ lat ɛn ɣöö ɛn dho̱o̱l ɛmɛ nyamɔni cɛ jɛ kual. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan i̱ ci na wä kä court kɛ jɛ. Mëë cɛ na cɛ carɛ mɔ cɛ jɛ thop kɛ ɣöö ba dho̱o̱l ɛmɔ ba jɛ kulɛ lony wa cua cu nhɔk ji̱ court. Kä ɣöö jɛn mɛn cɛ lat i̱ ciɛ duer. Kä ɣöö kä culture kiɛ kä ciaŋ nɛn tin kɔn te rɛy wec kä South Sudan. Ɛn culture dan tekɛ na nyal a ja kualkɛ mi ca jɛ kual, wala wi̱i̱ a lat ni jɛ la kuën. Cua jɛ guic ɛn ɣöö nɔmɔ ci duer mi ɛ ciekdɛ mi kualɛ ni jɛ ɛ cäŋ cikɛ lɛ wä tɔ̱ɔ̱c kɛn wut ɛmɔ ca guic ɛn ɣöö thilɛ riɛk. Kɛ kɔr ɛ gua̱a̱th mɛ, cua bi jek ɛn ɣöö ci dho̱o̱l ɛmɔ cɛ ka cɛ lat kɛn ram dan ɛ lawyer. Ko ca nyam wä jek ɛn ɣöö cɛ gul la ciekdɛ mi cɛ mɛk kiɛ mi la duŋdɛ nɔ. Cäŋ ni mi ca kä wä kɛp kumɛ, kä ci lawyer cɛ lat ɛn ɣöö ɛn ɛmɛ i̱ ɛ kuën. Ko ŋa̱ckɛ jɛ kä culture mi ci nyal ca kä wä kap duel kɛ ni wut. La cua go̱r kɛn jɛ ɛn ɣöö bi wut ɛmɔ bɛ jɛ kuën. Cua go̱r jɛ ɛn ɣöö ɛ culture thilɛ riɛk. Kɛ kɔrɛ ca nyal wä jek ɛn ɣöö jɛn cɛ ruet. Ɛ tëë ni kɛ juɔ̱ŋ ti cop kɛ 24. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cua guic ɛn ɣöö thilɛ riɛk. Mëë ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk cɛ kɛn ɛn ɣöö kɛn wut ɛmɔ kɛn ɛ nyal kɛn ɛ jɛ kuɛn kä nyal ɛ gulɛ ruet. Kɛ nyɔk ca bi jek ɛn ɣöö gulɛ kac ni kac kɛn, ci ram mi kuɛn. Ci lo̱o̱ dee ku lar ɣöö jɛn ni ɛ ciekdɛ. Cu ji̱ luɔ̱k cu kɛn bi guic ɛn ɣöö ɛn ɛmɛ kɛ ɣöö wut ɛmɛ cɛ kac kɛn ciɛ mani kiɛ kɛn ɛ lawyer. Jɛn ba jɛ cac kɛ yio̱w ti cuɔp kɛ ki̱ni ti jɛn ki̱ni ti kut da̱ŋ dhiec. Bɛ kɛ yuɔr piny kä bɛ tekɛ ruɔ̱n kɛl rɛy thiec jiɛn. Kɛ kui̱ ŋuɔ̱n mëëdan ëë ca tha̱a̱ny ni kɛ ruɔ̱n 2008 ca guic ɛn ɣöö ram mi ci tɔ̱ɔ̱c kɛ nyam mi tɔt kiɛ mi ci tɔ̱ɔ̱c kɛ ciek mi kɛn yɛn a lat kɛ buɔ̱m. La yio̱w ti ki̱ni ti kut da̱ŋ dhiec la ka yuɔr piny. Kɛn yio̱w ti ki̱ni ti kut da̱ŋ dhiec ɛ tɔ̱ kɛ yio̱w la yuɔr ni kɛ piny baaŋ. Kä bi tekɛ ruɔ̱n kɛl rɛy thiec jiɛn ciɛ ɛn tämɛ cɛ te ni kɛ ruɔ̱n rɛy thiec jiɛn jɛn kua jɛ lɛ ben guic ɛn tämɛ ɛn ɣöö ba ŋuɔ̱tdɛ ba jɛ ku yiath piny. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ca guic jɛ kɛn ti kɛ ruɔ̱n kɛl duŋni ɣöö ca guic jɛ ni ɣöö jɛn cɛ riɛk mi di̱i̱t cɛ jɛ la̱t. Ɛn täämɛ ca ku jiök ni ɣöö ji̱n ti kɛ rɛw ti bi la̱t. A jɛn ɣöö bi yio̱w ti million ni 2 bikɛ yuɔr piny ti lɛ South Sudanese pound. Kiɛ bi tekɛ run ti cuɔp kɛ 2 rɛy thiec jiɛɛn kɛ ɣöö ji̱n ci nyal ci jɛ ruet kä ci kac kacɛ ni ɣöö nyam mɔ ciekdu kä cɛ gul a ciekdu. Kɛ kui̱c ɛmɔ bi 2 million South Sudanese pound bikɛ yuɔr piny kiɛ yio̱w ti million 2 bikɛ yuɔr piny kɛ ɣöö ji̱n ba ji̱ kulɛ luny. Kä mi ciɛ jɛn deri kɛ yuɔr piny bä kä deri tekɛ run da̱ŋ 2 rɛy thiec jiɛɛn bä. Kä mi cikɛ yuɔr piny bä dee i̱ cu luny nɔmɔ ca jɛ kuɛn inɔnɔ. A jɛ lɛ da̱a̱n di jiɛn ɛ liŋ inɔ kä ɣöö mi nyam tɔt go̱o̱rɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö ci man in kɔn tin tekɛ gua̱a̱r dee kɛn ruac kɛ gua̱a̱r kɛ ɣöö dee kɛ rut in tit. Kɛ ɣöö run mi waran ruet kiɛ waran kualɛ ram mi ci kualɛ la wiak moc kɛ nut la wiak mɔny jɛ ri kä dɔ̱ŋ riɛk mɔ tëë kä jɛn nyam dan ɛn min kulɛ la nyam go̱r kɛ wut. A nyɔk bi ciɛ man ni gat kä bä bi kɛn duɔl ɣöö riɛl mac ɛlɔ̱ŋ. Nyoth kɛn ɛn ɣöö ca nyaadiɛn ca jɛ yar kä jɛn ci kɛn nyaadiɛn ci kɛn control kɛ ni kɛ nhiam ni ɣöö gua̱a̱th i̱ dan ni kac piny kɛ jɛ. Ɛn ɛmɛ jɛn dan di yɛ liŋ ɛn ɣöö cua nyiɛkun cua kɛ jak kä business ni. Go̱o̱n jɛn ɣöö bi kɛn ni ti ba kuɛn kɛ gua mi ci nyal cɛ cɔwdɛ cɛ jɛ mɛk. Bia cu nhɔk bä ni kɛ kɛɛl bi cu ruac ni yɛn kɛ wut kɛ ɣöö bɛ kuak liŋ kɔn a yuɔr kɛ piny kɛ kui̱ kuën bɛ kɛ yuɔr piny ɛnɔnɔ. Tha̱a̱ŋ guäthni dee nyal bä dee ni lar ɛn ɣöö wut ɛmɔ jɛ rueen ɛmɔ kä dɔ̱ŋ ciɛ jɛn wut ɛmɔ. A jɛ ɛmɛ kɛ ɣöö ɛn mɛn cual kɛ DNA bä thilɛ jɛ ɛ cäŋ ca raan lɛ ruet bä ni wut kä dɔ̱ŋ ciɛ jɛn wut ɛmɔ ruet ɛmɔ. Ba ji̱ guic ɛn ɣöö i̱ ji̱ ruet ɛmɔ kɛ ɣöö thilɛ mi nyoth ɛ gua̱a̱n ɣöö ciɛ jɛn ji̱n. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn lɛ da̱a̱n di yɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ di jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak nath ɛn kɔ̱kiɛn bia tekɛ mal. Bye bye.